karinai. Chini manthai Tipraland. Chini manthai Tipraland. Chini tongthai Tipraland. Tipraland no hamjaknai rokno chwng khabai khubai lamsogo. CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. IPFT long live. Your IPFT long live. APSA long live. IWFT long live. Shankar Badal long live. TNA long live. O takhurok sisa de. Chwngno nasigwi ta tong de. Hei bo rwnai, phan bo rwnai, kwtal haste swnamnai. IPFT. Chini oro Jampuijala division, chini Bijoy Nandi Para, ADC village. Oro chwng biswa chini Molsom takhukrok. Oro chwng chini kwtal khe chwng join khlaikha. Belai khe chwng tongthokha. O joining program no chini President NC Debbarma, boni netritwo khlaijak kha. Chwng saima oro tini prai chini 133 family, tei 529 voter, 529 voter chwng mankha, kwtal khe mankha. Chwng saimano chini Tripura rajyo o kwbangma tabok tilok tilok khlai chini dopharok agoi tongo. Chini Tipraland no dabi no hamjagwi, chini ha dopha no hamjagwi, kwbangma sabrum brum chini sara Tripura rajyo o no omo hai wngwi tongo. Boni mang, chini mang belai kaham. Chwng khakao chini phan teibo ragwi tongo. Chini Tipraland movement no chwng teibo kaham khe samung khlai manai. Obo bisas narwgwi no chini 7 tarik October chwng saima o jaga Bijoy Nandi Molsom Para o chini takhuk Ranjit Molsom boni netritwe chwng oro kwbangma prai 500 ni upor chwng voter mankha, abo chwng bono belai hambai ma rwo. Teibo hambai ma rwo chini Agartala division ni chini IPFT ni neta rok, bono joto hambai rwo. Tei chwng oro joto takhuk bukhuk no tini chini kwtal poribar member, they become our family member from today onward. So boroni dukho kosto o chwng tongnai, tei borokno chwng jekunu somoyo chwng borokno sahajyo khainai, chwng bono sakha abo bagwi. Chwng khana kha o jaga bises CPM khainai rok, BJP khainai rok, borok tabok kwtal khlai uansugwi chini Tipraland no hamjagwi borok chwng ba join khai phaikha. Obo chini belai lokhon kaham, chini phainai ADC election ni bai bo chini belai kaham. Oro chwng saimano thinang rogo, age rogo chwng belai vote kom mano. Oro besibak CPM kwbang khlai tongo ang khanao. Kintu tabok borok realize khlaigwi, chinta khlaigwi, agami dino borok chini Tipraland no teibo rak rwna bagwi chwngno borok sahajyo khai phaikha, abo bagwi ang paiphlaiya, tei kha kwchang bai, kha kuphur bai ang bono hambai ma rwo, hambai.